Ujar arwah bapakku, tiap-tiap menyuruh urang tanang ai. Dibari, nang menyuruh, nang disuruh tu dibari. Allah Ta'ala gin menyuruh manusia ada pahalanya. Ada pahalanya. Jadi arwah bapa itu riwayat sidin, pabila urang baelang ka rumah, disurungi banyu. Kalau kadada nasi, banyu. Lamun kadada jua banyu, nasi kadada, bari sidin duit buliknya itu. Lamun duit kadada jua, nang jar sidin, tunggui rumah. Unda maanjurakan urang ini nah bulik. Dianjurakan sidin sampai ka rumah urang itu. Jadi sidin balas kebaikan urang tu, dibalas. Karena takhallaqu bi akhlaqir rahman. Berperangailah sebagaimana Allah. Allah menyuruh membalas, ya kan? Membalas nang suruh tu maupah. Nang kaya itu jua wali-wali Allah. Apabila basuruhan, ada tu balasannya. Misalnya, bawakan mic ini ke dalam pagar. Si nang tukang mic diupah tu 500 ribu. Bawakan kamera ini ke dalam pagar. Nang maurus kamera, bari 500 jua. Bawayakan kakawalan 50 seruan. Nah, duitnya bagi-bagi lawan kawanan. Tiap menyuruh urang, ada pahalanya. Lamun mamakai hadis Nabi, takhallaqu bi akhlaqir rahman. Apabila kita bakumpul, tentu aja pang, urang Islam itu bakumpul di tempat nang bagus. Kada mau tempat maksiat, kada mau, jelas sudah. Majtama'a ummati ala dhalalah. Pantangan nang menurut unda, ujar Nabi, bakumpul lamun di situ sesat. Jadi kita lamun cagar sasat, kada handak bakumpul. Baapa bakumpul di dalam kasasatan? Hah? Ada kalu kisah urang nang sasat di utan. Ya kalu handak menuju rumah kada kawa, tabulik, bulik, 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 malihat kucing. Nah, aku baguru lawan kucing. Sabab kucing ini kan inya penciumannya harat. Inya bisa menuju rumah. Jadi baulah guru. Nang diulah guru tu kucing. Banyak kucingnya beluncat, beluncat jua. Bah kucing ke kanan, ke kanan jua. Bah ke kiri, ke kiri jua. Akhirnya kucingnya kelaparan. Ih, bapander kucing. Bisa bapander. Adakah bisi iwak? Unda lapar, jar kucing. Jadi ujar nang manusia nang tadi, anu guru ai, ulun lapar jua. Nya gurunya kucing. Kalaparan guru, ulun lapar jua. Napa garang nyawa jadi menurut unda baguru lawan unda? Kalu ulun guru ai sasat, ujar manusia nini. Kucing dianggapnya guru, cagar manunjukakan jalan sampai ka rumah. Jadi ujar si kucing, mun mintu nyawa tahukah? Unda ni sasat jua. Han, jadi pabila bisi guru tanang sasat, muridnya sasat jua. Maka wayah ini banyak nang bunyi malajari tauhid, sasat. Nang malajari tasawuf, sasat. Nang malajari fikih, sasat. Nang malajari baamal bawirid, sasat. Nang malajari badagang, sasat. Nang malajari batani, sasat. Nang malajari macam-macam. Disasatakannya muridnya. Lamun kapala partai manyasatakan lawan anak buah partainya, pas kaya kucing tadi jua. Jadi kita ni harus bapintar-pintar wayah ini, jangan mau dibunguli urang. Nang kawa diikuti itu urang nang basifat siddiq, amanah, tabligh, fatanah. Kalu ada nang ampat ini, kita umpat lawan inya. Lamun kada basifat nang ampat nini, kada usah kita umpat lawan inya. Bungulinya. Mintuha misalnya bapadah, aku umpat umrah jar, karena disuruh laki. Tugasku maharagu cucu saikung. Tulak ai. Sakalinya jangan maharagu cucu, gawinya jua ya nang iyanya. Han. Lawan laki manyalahi janji. Lawan cucu badosa, lawan minantu tasalah, napa lawan pandusta? Mana janji kada bujur, mana badusta pulang. Baik lamun tulaknya ongkos sandiri. Lamun ongkosnya ongkos urang, bunguli pulang lawan maongkosi. Sakibit urang kada percaya lagi. Wailun lil mukadzibin. Satu jurang di neraka jahannam bagi urang nang badusta. Ala laknatullah alal kadzibin. Kutuk daripada Allah lawan urang nang badusta. Siapa aja nang badusta nih? Siapa aja? Urang Astambul kah, urang bawahan kah, sama aja. Ini badusta dikutuk Tuhan. Napa arti kutuk? Dijauhakan dari kasih sayang. Apa arti jauh dari kasih sayang? Disariki Tuhan. Amerika apabila dikutuk Tuhan, semua negara rakyatnya sendiri mengutuk lawan inya. Paham? Tuhan mangutuk. Nah, pesawat pangintai Polandia meledak pecah di udara, gugur di Amerika, membawa racun nang luar biasa dahsyatnya, gugur di Amerika, lo camuh ai Amerika. Rakyat Amerika camuh karena racunnya nitu. Maka nang di dalam situ, nang di dalam pesawat ni batujuh urang nang utak-utak nang harat-harat daripada Amerika dan Israel. Musuh-musuh Islam nang berat di sana ada. Pecah, meledak, mati barataan. Nih, kada gampangan Guru Usup baca Yasin, kabul. Hancurakan jar Guru Usup bubuhannya nitu. Nah, berarti kan menyusul pulang cagarnya nih. Busnya kah pulang kena nih, karena penyakit sekelor. Napa lamun nang kasian kada maras lalu lawan urang Islam? Di Irak itu urang Islam banyak. Kalu ada nang basuara, mun inya mahantam Irak jar kada mahantam Islam, sebab Irak kada negara Islam. Kita kada bicarakan itu, nang kita pikirakan urang Islam tu ada kah di situ. Lamun dibomnya kasian urang Islam di situ, nang dipikirakan urang Islamnya kah nang kana. Kada mikirkan negaranya pang. Nang kaya di kita di sini nah 80 persen nang Islam. Ya kan? Lamun inya kada tabayar utang, siapa nang sakitnya? Nang 80 persennya nang sakitnya. Nang mayoritasnya nang sakitnya. Itu nang dipikirakan. Kada gampang pabila tautang kada tabayar, ditawan oleh nang mautangi. Jadi tawanan urang, 80 persen umat Islam jadi tawanan urang kafir, mau handak dikamanaakan nang 80 persen handak dikamanaakan. Coba pikirakan ke sana. Kita hidup satumat paling 70 tahun. Hakonlah 70 tahun, akibatnya masuk neraka jahanam. Daripada tasalah bajajak. Matinya aku sudah baucap rancak dah. Rasulullah jarku waktu ada janazah di Masjid Nabawi, dipadahakan urang ada janazah. Ujar Nabi, takuni dulu adakah tautang kada kah inya si nang mati nitu. Imbah ditakuni keluarganya ada. Ujar Nabi, silahkan nang lain manyumbahyangakan, unda kada umpat. Luar biasa urusan utang. Sampai Rasulullah kada mau menyembahyangkan urang mati tautang. Jadi kulawarganya sapakat, ulun bayari utangnya dulu. Bayari dulu. Mbah sudah tuntung dibayari utang keluarganya, hanyar Nabi menyembahyangakan janazahnya. Luar biasa. Jadi lamun wahini nah ada waliullah manyumbahyangakan urang mati, surga, sebab doa sidin ada di dalam sembahyang kita, ya kada? Tapi lamun sidin kada umpat menyumbahyangakan, rugi. Kanapa jadi wali kada umpat menyumbahyangakan mayat si anu? Karena inya tautang balum dibayari. Oleh sebab itu hindarilah utang. Pertama, kalau kita tautang mati, bini kita kahilangan laki, anak kahilangan abah, dan pulang mamikirakan mambayar utang. Jadi musibah bini dan anak dua. Pertama kahilangan, nang kadua mambayari utang. Sangat kejam seorang abah, sangat kejam seorang laki terhadap bini dan anaknya apabila wani bautang kada tabayar sampai ka mati. Kasian bini dan anaknya memikirakan mambayar. Inya bisa bautang, anak buah nang mambayari. Maka marahlah anak buah terhadap itu. Dibeherainya kuburnya. Bisa bautang aja nih, mambayari kada. Sarik anak buah jadinya. Maka nang penting kan modal kita anak buah sayang. Lamun anak buah sarik, kenapa kita? Kasayangan urang tu modal. Matinya ada pikasih jar, ya kalo. Amalan pikasih supaya urang kasih. Modal itu urang kasih. Mun urang kada kasih, ngalih ai urusannya. Mintuha lamunnya kasih maminantu, bah, ngaran sidin mamodali kah? Janguk kada hakun sidin lawan minantu sampai ka mati, minantunya kada handak manjanguki, sidin kada kasih. Minantu mintu jua lamun kada kasih lawan mintuha. Biar sidin beheraan bocor, biar jarnya minantu. Mudahan lakas mati. Kasih sayang urang itu modal. Nyatakanlah, catatlah, kasih sayang orang itu modal. Kalau sudah Tuhan kasih sayang lawan kita, luar biasa dari keuntungannya. Sebab modal itu Tuhan nang kasih. Matinya urang wali tah dikasihi oleh Allah, modalnya sudah luar biasa, jadinya kada takut mati, kada takut penjara, kada takut tembak urang, kada takut dikritik urang, kada takut macam-macam, kada, sebab inya udah dikasihi Tuhan. Modal inya cukup. Kita kembali kepada arti hukum syariat. Perintah Allah nang bahubungan dengan pekerjaan orang mukallaf balig berakal. Tatapi bukan hanya Tuhan menyuruh, di samping menyuruh Tuhan menolong. Ya kan? Misalnya, ikam disuruh membaca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim sampai waladdallin. Nang menyuruh Tuhan. Bukan menyuruh aja, Tuhan tulungi pulang. Nang melajari ikam membaca Fatihah siapa? Hah? Tuhan. Allamal insan ma lam ya'lam. Dalilnya. Nang manggarakakan muntung ikam membaca Tuhan. Buktinya, pacul ilat ikam tah andak di hadapan, suruh membaca, kawalah? Kawalah? Kada kawa itu mun handak mayakinakan bahwa memang Tuhan menolong. Lamun seadanya anggota kita seadanya tanpa tulung Tuhan, kada kawa membaca. Nah, jadi suruhnya serta tulungnya. Nah, ikam balain pada mintuha. Kalau mintuha menyuruh banar aja, ya kah? Haraguakan anak unda nang bini-bini. Sidin kada manggadari lagi. Lapas sidin lawan kita sudah. Munnya garing pang bini kita, ada ja lakinya di sidin. Nah, ya kah? Bisi anak kita garing pulang, ada ja abahnya. Inya hakun pang nininya maharagu, kainya maharagu, cucu garing inya hakun lah. Ada ja abahnya cungkung-cungkung. Nah, pas orang lagi. Nah, itu mintuha. Kalau Tuhan basasuruh manulungi. Ujar arwah bapakku, tiap-tiap menyuruh urang tanang ai. Dibari nang menyuruh, nang disuruh tu dibari. Allah Ta'ala gin menyuruh manusia ada pahalanya. Ada pahalanya. Jadi arwah bapa itu riwayat sidin, pabila urang baelang ka rumah, disurungi banyu. Kalau kadada nasi, banyu. Lamun kadada jua banyu, nasi kadada, bari sidin duit buliknya itu. Lamun duit kadada jua, nang jar sidin, tunggui rumah. Unda maanjurakan urang nang ini nah bulik. Dianjurakan sidin sampai ka rumah urang itu. Jadi sidin balas kebaikan urang tu, dibalas. Karena takhallaqu bi akhlaqir rahman. Berperangailah sebagaimana Allah. Allah menyuruh membalas, ya kan? Membalas nang disuruh tu maupah. Nang kaya itu jua wali-wali Allah. Apabila basuruhan, ada tu balasannya. Misalnya, bawakan mik ini ke dalam pagar. Si nang tukang mik diupah tu 500 ribu. Bawakan kamera ini ke dalam pagar. Nang maurus kamera, bari 500 jua. Bawayakan kakawalan 50 saruan. Nah, duitnya bagi-bagi lawan kawanan. Tiap menyuruh urang, ada pahalanya. Lamun mamakai hadis Nabi, takhallaqu bi akhlaqir rahman. Lamun menyuruh banar aja, ujar istilah pagawai itu kadada uang minyaknya. Matinya pang Rasulullah kada bisi sasuruhan, ya kalo? Adalah Nabi bisi penjaga? Kadada. Adalah sasuruhan? Kadada. Kadada bawab, Nabi Muhammad kada bisi bawab. Mun urang-urang nang jahil-jahil tu banyak bisi sasuruhan. Nang babiniannya aja sasuruhan di rumah ampat. Wayah bini sorang baranak, sasuruhan gantinya. Barang manyapu-nyapuakan napakah. Nabi kada bisi sasuruhan, kada bisi. Kalau kena Guru Supian, bisi sasuruhan kena diulahkan di belakang rumah, enam kamar, tiga laki-laki, tiga bini-bini. Nang laki-laki cagar nang bahuma, nang babinian gasan maurut. Teruskan. Rasulullah kada bisi bawab. Napa ikam? Mun ada tamu sidin nang mambukai lawang. Guru Bangil pang, sidin bukai lawang mun ada tamu. Nang maulah tehnya di dapur sidin, nang manyurungi tamu sidin, nang mamutiki cangkirnya sidin, nang babasuh sidin. Padahal anak manyaraput. Nah, ini nang ngaran sayyid. Nang ngaran sayyid bujur-bujur kan sayyidul qaum khadimuhum. Nang ngaran sayyid itu jadi haddam. Jadi haddam. Itu ngaran sayyid, ujar Nabi, sayyidul qaum khadimuhum. Jadi haddam. Guru Bangil tak jadi haddamnya Sayyid Amin Qutbi, iya nang jadi bakaramat. Guru Saman jadi haddam Abuya, Abuya Ali. Lawan haddamnya Guru Saifullah Turki, iya nang jadi bakaramat Guru Saman. Syekh Isa, apa namanya? Syekh apa, Yasin bin Isa Padang. Jadi khaddamnya Syekh Isa Rawas, guru sidin. Karena menjadi haddam paguruan, bakaramat Syekh Yasin. Jadi bukan andaknya itu di ilmu, bukan andaknya di wirid, andaknya karamat itu mau jadi khaddam, jadi sasuruhan. Jadi napa tanang bahasa nang kasarnya, napa nang sasuruhan ka? Jongos, jadi jongos. Asal ikhlas jadi jongos. Ikhlasnya ini nang ngalih banar. Ikhlas jadi jongos tu ikhlas. Mbah nitu pang jar jadi sasuruhan guru semen lawas banar, kadada berkat napa-napa amun kada ikhlas jua. Nang dihadangnya tu nah, waktu guru semen bajalan gugur 100.000. Nang dihadangnya nol nitu nang dihadang, kada ikhlas. Iya nang jadi tapulas-pulasnya. Alim kada, sugih kada, apa mun kada ikhlas jadi hadam kada ikhlas. Amunnya ikhlas jadi hadam. Urang bajual amas ja bakaramat matinya. Apa? Tukang kumpulakan tasbih nangnya di rumah. Waktu siang mambari ijazah siang. Ada tasbih urang nang gugur-gugur, inya nang ngumpulakan tu nah. Urangnya ni preman. Tahu kalu preman? Nakal. Tapi maambil ijazah umpat. Lalu ada tasbih urang nang gugur dikumpulakannya, diunjuknya lawan nang ampunnya. Itu aja tugas inya sambil mendaniakan itu. Ikhlas inya karena penyakit stroke. Kada kawa bapander lalu. Anu napa ngarannya? Nih, sekelor kah? Kada kawa bapander. Sakalinya bapander, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mati. Guru Haji Bakri Gambut nang mahadiri matinya, wafatnya. Inya nang bakisah lawan aku Bakrinya. Nah. Kada nang datang bawa kitab tuntung bulik. Di mana pintangan jadi hadamnya tu, di mana? Ujar Guru Saman, datang duduk tuntung bulik. Listreknya kada umpat nukarakan, tikarnya kada nukarakan, maurai kada umpat, manggulung kada umpat. Ye, jar sidin. Guru Saman. Nang ngaran sayyid itu urang nang jadi jongos. Sayyidul qaum khadimuhum. Matinya ada kalu jar khadimul ilmi syarif. Urang nang jadi hadam ilmu. Kan guru-guru tu kan khaddam si ilmu. Ujar ilmu, sampaiakan unda ka urang lain. Ujar si ilmu, hakun sidin maajarakan ka lain. Jadi ngarannya khaddam bagi si ilmu. Qala khadimul ilmi syarif. Nah, jadi khaddamnya ilmu. Babinian di rumah lah lamun dasar pangoler pang. Kadanya tapi ada dapat berkat pang, ujar bahasa Cina, kada bagus hokinya. Tu bahasa Cina hoki. Hoki itu kalau bahasa kita panghidupan. Urang nang bagus hokinya, bagus panghidupan rejekinya, urang nang rajin di rumah manulungi. Jadi rumah tu ada nang rajin nulungi, ada nang macam-macam tadi kan, macam-macam. Terserah didikan uma bapanya nang ai, mun uma bapanya mendidik rajin, anaknya itu rajin. Lamun uma bapanya mendidik kada rajin, sampai ka baranak dua kah sudah, ya tanang mamasakakan itu lawan maisii nasi dan macam-macam, bababasuh masih mintuha lagi. Padahal baranak dua sudah si bini-bininya ni. Tagal umanya mandidik pangoler, lalu sampai baranak dua, mintuha nang diuyuhakannya. Kada bisa bamasak, kada bisa mangaut nasi, kada bisa bababasuh macam-macam gitu. Sampai anak pulang nang maharagu mintuha jua pulang. Daripada pangolernya, mun didikannya pangoler jua, maka nang ini rajin kada awit. Kada awit rajin. Bah, sasabar-sabarnya Haji Sabar, bisa jua bamamai. Iya kada? Pangoler banar. Basasapu di rumah kada bisa, mambuka jandela, manutup jandela kada bisa, bababasuh nang bakas sorong makan kada bisa. muka. Mangisik lantai kada bisa. Kalau buat makan, makaan. Tiga bungkus nasi kuning habis disikatnya. Didikannya pangoler bacangkah. Ada urang didikan rajin. Kaya nang samalam ada kalo nang disuruh nang bininya tatak duit nyawa. Ada kalo? Hah? Urang rajin pintar pulang. Ditariknya biginya lawan burung itu ka balakang. Dipasanginya plester. Jadi kadada lagi kelihatan taka balakang sini. Kadada lagi diplester di balakang sini. Ini cukup aja pang panjangnya ukuran kita. Jadi nang di sebelah ini kan diandak ya, napa kapas. Hah? Lawan napa tuh? Setrup nang habang ya bana darah. Tapalakan di sini plester nang kaya nang bakas ditatak jua tah. Tampaiakan lawan bini. Nah, bujur sudah, di mana buang? Di laut ya. Ya, jangan parak, jangan parak, jangan disambung pulang. Sudah. Karena yang nya kasasarikan nang bini ini gara-gara nyawa ni jadi unda mahajan sakit banar anak baranaknya. Nyawa nang nyamannya aja. Sudah banyak 40 hari. Pak Ismita sudah beranak nih 40 hari. Balalu ha mamandiri lawan abahnya. Abahnya jar, adakah jar punggur-punggurnya, mencari punggurnya. Mbah, mun urangnya kan ditatak, kalau sudah sorong jua nyuruh natak. Punggurnya nang dicari. Nang laki ini kada wani badusta, badiam aja, kada mamandiri napa-napa. Daripada badusta ya kalo, baik badiam. Kanapa hari hujan tangah malam pukul 2 nitu, miris atap. Ujar nang bini, coba pang ikam tu nah. Atap nang miris tu diurus, ngaran urang rajinan bisa banar naik. Ikam tu nah. Atap nang miris tu diurus, ngaran urang rajinan bisa banar naik. Mun kada bisa naik-naik ini ngalih ya. Kada bisa banaik-naik ngalih ai. Manaiknya bisa. Naik ka atas. Basalawar kada, batapih haja. Mbah naik di atas model kan atap nang bini di bawah. Malihat lalu antoi, antoi. Jadi jar bini pukul 2 malam, tumbuh pulang, tumbuh pulang. Ini kaimungan tangah malam tumbuh pulang jar. Hanya tumbuh, dipacul sidin plasternya. Itu judul kisah nitu, setiap urang panyarikan pasti penyesalan. Kisahnya ya nitu. Bagara-gara sarik lawan laki, menyesal mencari punggurnya. Untung si laki tadi jadi hadam. Iya kah? Urang jadi hadam pintar. Dapatnya makanan ni. Plester banar aja alatnya. Tarik ke sebelah sini, ke belakang. Lawan bigi-biginya. Pasang plester sementara aja. Bah, kada kawa ya. Jangan patah. Pagat mintu. Ingganan bakoreng sedikit gin kada hakun, senjata nuklir. Gampang nuklir. Pina tawadu banar lah. Padahal sasak langgar ni nah gawian inya aja bakasnya. Pina tawadu banar, boh. Pina kalau dilihat tunduknya tu wali ganal dah. Sekalinya sasak dunia gara-gara inya aja bakasnya. Wa min samaratiz zakar. Nih, jadi kita nih kulalo, kulalo baca kitab bapanerangan agama nih, malaksanakan suruh, tapi Tuhan jua nang manulungnya. Amun Tuhan kada manulung, muntungku kada kawa bapander sabigi hurup. Jadi sambil babacaan, sambil marasaakan partulungan Allah. Di sanalah kita dapat surga di dalam hati. Kita, namun tidak, baca kitab nitu, apalagi awak nang kasingguringan ini nah, sakit pinggang nah, kadada kisah tu pang, bilang tabalik aja mata lawan murid. Muntung bamamai aja kan. Tapi urang lah ingatakan tulungan Tuhan ini nah. Sakit garing kada guring, ya takawa aja beloco-loco, bakisah Ami dan sebagainya. Kalau Tuhan menolong, nang manolong ni Allah. Ya kan nang manolong ni misalnya itu bedok, kada sabarapa, jin pang. Ni Allah nang manolong, Allah, illa billah. La haula wala quwata illa billah. Kada gampangan, Al-Aliyul Azim. Pulang.